Tuni Pathen in tahsa damna eipeh uva, houbung mite ho jong kikhom thei hih jong leu hen, athu ngaikhom thei ding le seikhom thei dinga phat pha eipeh jeh uvin amasapen tah in Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia Pathen thu ngai dinga ana um, ana kigong jouse, Pakai minin nabonchauvin chibai kahin bol uvin ahi. Tulai thusoh hi isim a ahile, atampen a kija chu ipi ham ti ahile, Covid test mi hijat akibol in, mi hijat positive ahin, mi hijat hi akijen dam in, tua adammo kijen nalai hijat ahi, chuteng le mi hijat hi athitai ti hi niseh in update ahung kibol jingin, chuti louvin jong amun amun a Covid jeh a thi a gentheina hahsatna toh tamtah hi akija in, ivetna ahile kipana sangin gentheina le lungjinna le chuteng le maban hi ipi kiti ding hitam ti a hi lungkhamna tamtah akimun ahi e. Tu jingkah a hi Pathen thu a ikiloikhomna diuva kahin deisah chu ahile, Bible khang laiya jong tua eihon itoh tabang bang uva hi mipin kinepna nei talou, chuteng le lungdon tijatna le chuteng le lungkhamna jing jing mihon atoh laitah uva, itobanga Pathen in Israel te chunga na atoh am ti hi iga khom dingu dei um kasa in ahi e. Hiche chu iti phat lai ham iti ahile, Moses ahung pen ding phat laitah ana hi in ahi. Hiche pet laitah a chu ipi ti am, Israel te hi Egypt a soh in ana um uvin, bol gentheina nasatah Egypt te khut noiya ana toh uvin ahi. Joseph hi Prime Minister a Egypt a ana pan ahin, ama noiya Pharaoh lengpa in thupeh apen, apa Jacob toh a insung mite, acha atute jouse ahung kitol uvin Egypt ahin jon uvin ahi. Hiche laitah a chun mi 70 bou ana hiuvin ahi. Ahile Bible hi isim a ahile Exodus isim in ahile, hiti chun, Israel te hi ahung pung cheh, ahung pung cheh tauvin ahile, hiche hin Israel te ahung pun phat uvin, min ahin kicha tauvin, adehset in Pharaoh lengpa ahung kicha tai ti hi akimun ahi e. Hijeh chun ivet a ahile, Exodus bung 1 chang 11 chu ivet a ahile ipi kisei am iti ahile, hin simdoh inge kate. Hijeh chun amahon pohgih hahsa sa pohsah a, bol genthei dingin Israel chate chunga toh vaipo tamtah akoipeh tauve. Israel chaten jong hiti chun Pharaoh dingin thilkholna khopi ni Pithom le Ramses chu asauvin ahi. Sopite ho, hiche lai mun laitah hi Egypt te lunggel chu ipi ham iti ahile, amaho hi akichauvin, Israel te chu atam behseh phat uvin, hung pung cheh cheh uvin tin hile, injo teng le igalmi te ho toh hung pangkhom uvin tin, eiho eisat uvin tin, chuteng le amahon chamlhatna apotdoh diu ahitai ti hi ana tijauvin ahi. Hijeh chun Pharaoh lengpa thupeh dungjuiyin Israel te chu nasatah in ana bol genthei uvin, achung uva toh vaihom ajat jat in akoipeh uvin, chuteng le bol gentheina nasatah ana peuvin, amaho hi nasatah a suhnem ding, chuteng le, amaho hi, ichan gei ham khat na engbolna peh ding, hitia chu amaho hi isuh genthei ahile, apun be cheh nau le, chuteng le amaho thahatna hi hung lhasam ding ham ti hi Egypt ten alunggel u ana hin ahi. Ahinla hiche lai mun laitah chu itobang tam ti ahile, Israel te dinmun chu ipi ti tam ti ahile, Exodus bung 1 chang 12 chu hin simdoh kit inge kate. Ipi kisei am ti ahile, ahinla mihon abol genthei cheh uva ahile, amaho apun be cheh jiuvin, chujongle akiha thejal cheh jiuvin ahi. Hijeh chun Egypt mite chu Israel chate kichat aum gam tauve, ati e. Pathen thangvah in umhen. Israel chate dinmun chu ipi ham ti ahile, min suhgenthei dinga abol uva, aha engbol chan uvin, aha suhnem chan uvin, amaho hi apung be cheh uvin, chuteng le amaho aha kithejal cheh uvin, achennau gam chu alo be, alo be jeng uve ti hi Bible a akimun ahi. Hijeh in sopite ho ivet na ahile, Israel te dinmun ahin, min suhgam ding agot lai tauvin, amaho aha pun be cheh, aha pun be cheh jeng tauve ti hi akimu in ahi e. Tulai tah jong hi ivet na ahile, Covid vaccination jeh hin mi tamtah hi, ilungboi uvin, abangin kikap soh kei ding tin, government thupeh chun, ahithei ahile, a in in a jong che a, mi jouse kap teitei ding ti ahin. Ahinla mi tamtah in doctor ho jong akihouvin, thusoh jong tamtah ahin souvin, hijeh chun kikap lou ding ahi ti loi, ikikap ma ahile kum 2 jouva kithi ding ahi ti loi tamtah aumin. Sopite ho, i ngaito ji teng ahile, hoiche hi tahsan a, hoiche hi tahsan lou ding ham, ipi hi bol a, ipi hi bol lou ding ham ti hi i gel a lungkhamna jong akidim jin ahi. Ahinla tunia hi Israel chate thusim hi kasim jing laiyin, kalungthim a kilang chu ipi ham iti ahile, sopite ho, Egypt mite hon Israel te hi suhnem ding le, chuteng le apunnau chu ichan gei ham khat a hi suhtang ding agouvin. Ahinla, aha bolchan uvin, amaho aha pun be cheh uve ti ahi. Sopite ho, tuni hin vannoiya lamkai hon i vet na ahile, thusoh ho i sim ahile, miching ho kihouna i vet na ahile, secret society hon thilgon anei u ahi, vannoi population hi lhomsah ding, chuteng le amahon control ding ti ahin. Sopite ho, eiho Christian te ho hin, hiche ho jouse jong hi Revelation a ina sim u ahitan, nikho, ni nunung lam teng le, hitabang hung um intin, chuteng le, hichu sahem in, vai hin hom ding ahin, ti ho jong ina hesoh kei uvin. Sopite ho, ijemtia, hitabang phat chu hung lhung ding ahita ahile, sopite ho, i chung uva lhung ding khat pel gu jongleu hen, i pel thei lou nikho hung lhung ding ahi. Ahinla ijemtin, Pathen program ana hilou kha a, tunia hi kah lah a mi phabep khat in, aching athem hon, mihem ho suhgam na dinga thilgon anei u ahi kha ta ahile sopite ho, min ipi gong jongle Pathen lunglam ahilou ahile, imacha iti dih lou diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi e. Ipi jeh ham itile tua hi akisei tam pen tah hi Covid vaccine kikap ho hi kum 2 kal hing lou ding ahi. Chuteng le ipi ipi thu tamtah akisei in. Hijeh chun tunia hi Christian te nang le kei in i kineppi pen tah u chu Pathen ahin. Hijeh chun Pathen lunglam ahi a, Pathen in hitabang Pathen program ahi ahile, tuni hin vaccine kikap hih jongleu hen sopite ho, ipi ham khat chu hung umdoh intin, eisuhgam thotho diu ahi e. Ahinla, Pathen program ahilou ahile, kikap jongleu hen mihem program a chun che dih pou hite ti hi kaseidoh nom in. Apha e, apha poi chu kati poi. Ahivangin, Pathen a kingai kalval a apha aumpoi ti hi kaseidoh nom jeh a kahin sei ahi e. Chuteng le, athum channa a chu Pathen in Israel te chunga na iti atoh am ti ahile, chang 12 pina chu i vet na ahile, Egypt mite chu Israel chate kichan aum gam tauve. Israel te chu soh in amang uvin, habol in abol genthei uvin, suhgam hel ding atiu ahin sopite ho. Ahivangin ahabol lai chan uvin, amaho aha pun be cheh jeng tauvin ahile, Egypt mite hin Israel te chu akicha tauve ti hi Pathen thangvah in amen. Pathen in eidinpi teng ahile, Pathen in adinpi nam mite chu leiset mihem ten tha chigam ding gu jongleu, Pathen apan teng ahile sopite ho, mihem thilgon khokhel lampi a Pathen in phattheina eiboh thei e ti jong hi, Israel te hinkho thusim in hi akimudoh in ahi e. Hijeh chun sopite ho, tuni hin nang le kei Pathen toh i dinkhom a, i nam miteu toh Pathen toh i dinkhom uva, i gamsung uva hi Pathen in vai ahom teng ahile, leiset mihem ten itobang gong jongleu, Pathen anop lou ahile, hithei dih lou ding ahi. Hijeh chun tunia nang le kei in i hinkho hi koi khut a i koi ham, Pathen khut a i koi navem ti hi i kigel dingin deium kasah in ahi e. Hiche toh lhon hin tunia hi, i thupi diuva kahin lhendoh chu ipi ham ti ahile, thina a kona huhdohna ti hi, kahin lheng in ahi. Hiche Israel te thusim a kona hi mi ni hinkho thusim i gah vet nauva, eihon jong tu dinmun a hi ichan geiya pan i lah thei diu dinmun um am, huhhingna neisa nang le kei in ipi i bol ding ham ti hi mi ni thusim a kona i gah vetdoh ding deium kasah in ahi. Pathen henga taona nei ute. Loupina le choina dim vana um ka Pau Pathen, ka gamsung dinmun ho ka vet ji teng uva ahile Pakai, kichatna a ka lah uva ahile kichat chat a um in, lungkhamna a ka lah uva ahile lungkham khamna a um in. Hatchungnung Pathen, hijongle nangma nei mite ho hin leiset vaihom te le chuteng le Pakai, hitia chu jat chom chom nat le sat ho sanga ka gin diu pen tah chu nangma nahin, ka hinkho nangma khut a um ahi ti ka het jeh uvin ka kipah uvin, Hallelujah tin na min theng loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Israel chate jong Pakai, gam dinga min ana got lai u le, bol gentheina nasatah ana to lai uvin, nangin na umpi e ti ka mu jal uvin na min ka thangvah uvin ahi. Tuni hin hitabang phat lai tah hi, huhhingna neisa hon ipi ka bol uva pha ham ti hi Pakai, Israel te khang laiya mi ni thusim a kona ka hung kil diu hin, hiche hin nangin khat chen nei houlimpi uvin tin na anga ka hung tao uvin, Pakai Jesu min in ka tao uvin ahi. Amen. Bible chang mun khat hin sim inge kate. Exodus, injo a ka sei ban chu hin, Exodus bung 1 chang 15 a kona 22 chan ka hin sim ding ahi e. Hiche lai chun Egypt lengpan Hebrew mi naodom teni khatnu amin Shiphrah kitinu le achom khatnu Puah kitinu jah a chun aseiyin, Nangni Hebrew numei ho naodom a napan teng lhon le naosoh ho chu ve lhon inlang, pasal ahile natha thuthu lhon a, numei ahi vangle nahing hoi lhon ding ahi, ati. Ahinla naodom teni chun Pathen aging lhonin, Egypt lengpan athupeh lhon banga bol joulouvin, naosen pengthah pasal ho chu ahing hoi lhon tai. Hijeh chun Egypt lengpan naodom teni chu akouvin ajah lhon a, Ipi dinga hitia hin nabol lhon a, naosen pengthah pasal ho chu nahing hoi lhon ham, atile. Naodom tenin jong Pharaoh jah a chun ajeh pentah a chu, Hebrew numei ho hi Egypt numei ho tobang ahipouve. Ijeh inem itile amaho hi athoh athoh hat ahiuvin, naodomnu aheng uva ahung lhun masangin ana kidop phah ji tauve, ati lhon e. Hitichun Pathen in naodom teni chu aphalam tah in ana mangin Israel mite apun bebe jeng uvin ahat cheh, ahat cheh jeng tauve. Chujongle naodom tenin Pathen agin lhon jeh chun Pathen in jong amani a-inchen dohsah lhon tan ahi. Chutah chun Pharaoh in ama mite abonchauvin thu apen asei e, Hebrew mite hinsa achapa jouseu chu abonchan luipi dunga seplut uvin lang, achanu jouseu vang chu hinghoi peh uvin ati. Pathen in thu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tunia kihilna dinga iga khom diuva kadei chu Israel Hebrew numei teni Shiphrah le Puah naodom teni hinkho iga ting ding kasan ahi. Hiche laitah a chu ipi tam tia ahile, Egypt mite chu Israel miten akichat phat uvin naodom teni chu akou tan, Pharaoh lengpa in, nangni hi naodom nahi lhonin, Israel te naodom a nache teng uva ahile, anao chu pasal ahi a le natha thuthu jeng lhon ding ahi, numei ahile vang nahing hoi lhon ding ahi, ti chu amani thupeh ahi ne. Athupehna ahi. Sopite ho, lengpa chu government ahin. Government thupeh chu ipi ham tia ahile, Israel te pasal chapang naosen apeng jouse chu apetpet a tha paipai jeng dinga thupeh um ahin ahi. Kaga ngaito le, tun jong government a dingin thupeh jat jat tamtah aumin, hiche nabol diu, hiche nabol diu tin. Ahivang tuni government thupeh ho hi ivet a le, eiho kihinghoi na dinga kisei ahin. Nat phalou hitobang umtah jeh in nahin theina diuvin, hitobang a naum diu, hitobang a naum diu tia thupeh eipeuvin. Eiho vang chu ihin theina diuva thupeh eikipeu ahin. Ahinla, hiche naodom teni vang hi naosen pasal ho that dinga thupeh kipe ahi e. Hijeh chun iga ngaito a le sopite ho, naodom teni hi lengpan thu apeh tah jeh chun, adinmun hon iga ngaito a ahile, koi tobang khat chu hihen lang hile, o, nao ahung pengdoh jouse chu Pathen in, Pharaoh lengpan eingansei ahi jeh chun, pasal hi popo a le, kithat that jeng hen lang hile, lengpa, Israel chate pasal apeng mi hijat hi kathat lhon tai, tihen lang le, lengpa in jong kipaman pe lhon inte ti hi katahsan ahi sopite ho na. Ingaito a, ipi jeh inem itile, lengpa athilgon chu ahile, Israel chate ho suhnem ding, amaho mihem chu punsah lou ding ti ahin. Hijeh chun mi hijat kathat lhon tai tin report pepe jeng lhon le, lengpa chu achung lhon a kipah intin, lengpan jong kipaman jong hi tamtah apeh ding ahi, ginchat thei tah ahin ahi. Sopite ho, leiset chunga hin gentheina ijat ham khat aum a, min gentheina ato teng ahile, hiche khat gentheina chu mi khat in inchendoh nan anei thei in ahi. Ningkum lockdown a jong chu mi ijat ham khat hi a inchendoh ding tahsan aumin ahi. Tu chunga jong hin iti tam tia ahile, oxygen lhahsam jeh in mi tamtah hi athi tan, oxygen achan lou, jou lou jeh. Alangkhat kit na chu iti tam tia ahile, oxygen hi mi jousen angaicha tai ti ahet phat uvin, business bol lentah tah hon oxygen hi tamtah tah asel uvin, amaho dukan, store room a akoi uvin, hiche chu man tamtah joh dinga akikoi thusim jong ijauvin ahi. Aban le ipi ti kit tam tia ahile, tunaicha chun jan hi vel a chun, net na hung kimu chu ipi ham tia ahile, pasal khat hin oxygen kibuto ho, covid na damlou akijen ho, oxygen u apipe achetan peh in, atiuvin police hon jep atin ajep uvin. Ibola chu achetan ham iti ahile, ama hin oxygen apoh ahile gari tol hin, oxygen pohna a chu sum tamtah mu lou hi, themcha khat bou mu hi. Ahivangin oxygen kibu lai ho chu ache tan peh ahile, oxygen anei lou phat na chu hai thei louva thi diu ahitan. Mithi long chu apoh ahile, tamtah tah amu jeh a chu, ama in chendoh theina dinga chu, ama hin thilgon anei ahi ti chu police hon jep atin ajep u jong chu, mi tamtah in amu ding u katahsan in ahi. Hijeh in sopite ho ingaito ahile, khat vangset a jong chu, khat in hamphatna anei thei ahi. Hijongle mi ijat ham khat in chance lahna gunsetna, tulai boi laitah a, min genthei ato laitah a, kei itile ka incheng doh teitei dem ti hi, mi tamtah lunggel ahi laitah in, hitobang hi, hiche Shipra le Pua jong hi, hiche lai dinmun a ana um lhon a. Amanin lengpa lunglhaina jong akihol thei lhon a, nidang a chu hiche naodom koima chan ijeh tilou teni chun, lengpa lunglhaina um lhon hen lang le, sum jong tamtah kimu lhon a, lengpan jong hadom adop thei lhon nalai. Alangkhat kit na chu ivet na ahile, amani hi lengpa thupeh hitah jeh chun, o, keini hi iti dan a keini hin mi katha lhon ding ham, thada lhon tange ti lhon hen lang le, lengpa lunghanna chu achunga chu hen lang hile, lengpa lunghan man a chu amani jong hi atha thei ding dinmun a um nalai. Hijeh chun ingaito ahile, khat langa chu nomtah hin ding, lengpa thupeh jui ding, inchen kisemdohna nei thei lhon, ajui lhon lou ahile, amanin jong a hinkho achan lo thei lhon dinmun ahi. Ahivangin sopite ho, amani ipi bol lhon tam ti ahile, amanin akilhen lhon tai. Chang 17 na a chun isimdoh uvin ipi asei em tile, ahinla naodom teni chun Pathen aging lhonin, Egypt lengpan athupeh lhon bangin bol jou louvin, naosen pengthah pasal ho chu ahing hoi lhon tai. Pathen thangvah in umhen. Sopite ni ho, amani hin Pakai aging lhonin ti chu. Pathen aging jeh chun lengpa thupeh sangin Pathen thu a nun ding joh akilhen lhon tan. Hijeh chun naosen pasal ho jong chu athat lhon tapon, ahing hoi lhon tai ti akimu e. Amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Aban le ipi ti em ti ahile, amani hin Pharaoh lunghan ding chu hetsa ahi. Alunghan tah jongle ipi kilo ham, alunghan nalai tah chu kitopi ding ahitai tin. Aban chu isim kit na ahile, ipi asei tam ti ahile, Egypt lengpan naodom teni chu akouvin ajah lhon a, ipi dinga hitia hi nabol lhon a, naosen pengthah pasal ho chu nahing hoi lhon ham, atin adong tai. Amani hin explanation call anei lhon hi lengpan akou lhon tai. Ibola kathupeh napalkeh lhon ham, ibola kasei nangai lhon lou ham, ibola tunia hi nangin Israel chate ho pasal ho chu that in kati lou a, ibola natha lhon lou ham tia tunia hi lengpa anga ding lhon a, lengpa lunghanna, lengpa maiya hi ding lhon a, lengpan alunghanna a anga phon lhai. Sopite ho, leng kivaipohna a cheng ho dinga chu lengpa lunghan chu ei dinga thina ahitai. Thina chan geiya risk alah lhon a amani hin lengpa anga ding lhon ahi. Tunia hi eiho dinmun jong hi sopite ho ngaito hite. Tunin ivet ahile, athi ho hi ivet ahile, doctor phalai lai jong athin, nurse phalai lai jong tamtah athi tan. Ipi jeh a thi ham iti ahile amaho hin Covid na damlou ho ajen nauva kona akilah uva amaho jong athi tamtah um tan. Kangaito le hitobang ho hin a service uva kitah tah Pathen natoh a atoh uva, hichan geiya pan alahna jal uva hi sopite ho amaho jong hiche damlouna chun amat uva athi thao hi ngaito ahile, a inkote dinga chun pohnat umtah ahi dingin, hijongle tunia gel dinga kadeisah khat chu ipi ham ti ahile, tunin sepai ho hi galkapna muna ahung thi den uva ahile, o, government in loupi tah in avui in ahile, ipi jeh inem tile, mihem khat government natong khat chu anatohna a athi den ahile, a service pet laitah a thi ahi jeh a chu, ama hi anatohna lolhing tah ahi. Tahsa a chun ki-it lheh jongle, a service a kitah tah pang ahiuve ti igel ahile, tunia hi hitobang phat inei lai uva, hiche Covid patient ho jena panga nurse ho, doctor ho, chuteng le akah lah a frontline workers ho, civil society a lamkai ho, natong ho henlang, chuteng le akah a police ho henlang, thil dang dang a kimangcha frontline workers ho hi, athi ho jong hi Pathen in jong a insung mi phattheiboh intin, amaho jong anatohna uva thi ahi tia igel ahile, kiletsahpi umtah in kangaito in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi e. Hijeh chun tunia hi nang le kei Pathen in ipi a eingansei uvem sopite ho? Tuni hi kei imacha jong kahilou, koiman eihet jong hilou maithei ahi. Hijongle, hitobang phat laitah a mihem genthei lungdon laitah ahi. O, kei hi Pathen in ipi bol dinga eingansei am? Katohna mun a chu gunchu tah a kapan a, katohna mun laitah a chu kitah tah a kana pan a ahile, Pathen in vang donlouvin eikoi ponte ti hi katahsan in ahi. Hijeh chun sopite ho, tu jingkah in kingaito utin. O, nang nadinmun hoilai ham? Naodom teni chu government thupeh chu ipi ham tile nao pasal ho tha ding ti ahi. Ahivang amani natoh chu ipi ham tile Pathen agin lhon jeh chun lengpa thupeh apalkeh lhon tan ahi. Hijeh chun lengpan amani akou tan ahi. Ibola kathupeh napalkeh lhon ham tin akou tan ahi. Athumna a iga vet diuva dei chu ipi ham ti ahile, Pathen thilbol theina chu amani hinkho a chu ivet dingin deium kasan ahi. Hijeh chun ipi asei lhon tam ti ahile, lengpan akou phat in, chang 19 chu hin sim kit inge kate. Naodom tenin jong Pharaoh jah a chun, ajeh pentah a chu Hebrew numei ho hi Egypt numei ho tobang ahipouve. Ijeh inem itile amaho hi athoh athoh hat ahiuvin, naodomnu aheng uva ahung lhun masangin ana kidop lhah ji tauve, ati lhon e. Sopite ho, abana Pharaoh lengpan ipi asei em ti akisut be tapon ahi. Ahivang amani chunga chun Pharaoh lengpan jong thilse atong chom deh pon ahi. Hiche ingaito ahile ipi tam tile, amanin adonbutna lhon chu avet na le Pharaoh lengpan jong dih asan imacha asei tapoi ti chu kimu ahi. Hijeh in sopite ho, min Pathen agin a, Pathen ajabol teng ahile, amani chunga thilsoh chu ipi ham tile, Pathen in chihna ape lhon in, Pharaoh lengpa anga adin lhon in jong, kichat tah sanga chu Pathen in akam lhon a, kamcheng akhumpi lhon in, athusei lhon chu Pharaoh lengpan jong aja a ahile, dih asan. Min naodom teni lhun kah a, nao ana nei ta ahile, naodom teni chun iti dan a chu ba, anu apa anga chu agasa lha a, mi nao chu atha ham dam na. Adom a chun pang lhon le atha paipai ding. Hijeh chun Pathen in chihna ape lhon in, athusei lhon chu Pharaoh lengpan jong angai ahile, dih asan. Hijeh chun amani chu angaidam tai. Imacha alo tapon ahi. Sopite ho, tuni hin mi tamtah in ingaito ji teng ahile, o, hiche kasappa thupeh ahin, hiche hi kalengpau thupeh ahin, hiche government thupeh ahin, ahilouva le hiche kahaosapu thupeh ahin, hitobang bang bol dinga eikithupeh ahin ti mi tamtah in ichunga ho thupeh jong chu nitlou haimo a, ahivang mi tamtah hi nit ding ham, nitlou ding ham tia lunggel ngaito aumin. Tunia hi nang le kei kingaito ding chu ipi ham ti ahile, tunia kei toh dinga eikipepa hi Pathen lunglhaina hijam, ahilouleh Pathen lunghanna hijam ti hi akhoh pentah a kingaito dingin deium kasan ahi. Ipi jeh inem ti ahile, ichunga hon thu eipe jongle Pathen lunglang ana hilou kha ahile, tunin kicha hih in, Pathen in nadinpi nante, Pathen in eiumpi teng ahile, sopite ho, ichunga ho lunghanna nasatah um jongle, Pathen in keima nakam sunga thucheng koipeh ing kating, nasei ding ho kahil ding ahi ati e. Hitobang Pathen inei jeh uvin Pathen thangvah in amen. Tunia hi nangma dinmun a hi ichan geiya Pathen lungna hol am, ahilouva ahile nangma deisah sah a phattheina kihol a, mi lunglhailhai na hinkho naman am? Tuni hin huhhingna neisa Christian nang le kei kihol dingin deium kasan ahi. Puah le Shiphrah vang chu ipi bol lhon am? Pathen aging lhon in, Pathen deilam atong lhon in le, Pathen in Pharaoh lunghanna le thina thei dinmun a konin ahoidoh lhon tan ahi. Pathen ithangvah uvin ahi. Anina a chu Pathen in ipi abolpeh lhon am iti ahile, chang 21na chu hin sim inge kate. Chujongle naodom tenin Pathen agin lhon jeh chun, Pathen in jong amani a inchen dohsah lhon in ahi. Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, hiche naodom ho hin sum tamtah tah jong asan lou diu ahin. Chuteng le hiche naodom ho hi koiman ija jong agel lou ding ahin. Ahivanga tunia hi, hiche naodom teni chunga hi Pathen alunglhai behseh jeh in sopite ho, ipi ti tam ti ahile, Pathen in phatthei aboh lhon in, a inchen dohsah lhon in, aji achate phatthei aboh in sopite ho, ichan geiya Pathen in phatthei aboh hitam? Tunia jong hi nang le kei hin iboipi pen tah ipi ham ti ahile, tunia hi ka inchen doh thei ding hinam, ahilouva le kaji kachate ipi a kavah ding hinam, khonung teng le i kati ding hinam ti hi mi jousen kiboipi ahi sopite ho. Athupi pen tah chu, iti ka inchen doh thei ding hinam, kachate ho hin khonung le iti hinkho ahin man diu ham, kachate ho hin ninglhingset Christian a hinkho inei thei diu nam ti, minu mipa jousen iboipi pen tah ahi. Ahinla hiche iboipi jing lai in sopite, Pathen jaolouva, inchenna ding ihol lai ahile, Pathen in phatthei eiboh lou tengle sopite, inchen um thei pon ahi. Hijeh chun tunia hi sum le pai imu khamkham ho jong, na itoh thei khamkham ho jong hi, Pathen ajaova, Pathen in phatthei eibohpi tengle sopite, incheng doh ahi na. Bible isim a ahile, alam louva nei le gou kilam ho jong hi koiman achen, inchennan anei poi. Chuteng le migilou ten nei le gou tamtah alam ho jong hi midih chate hon aga ahin neh diu ahi ti chu. Tunia hi nei le gou ilamna ho le inchen isemna ho jong hi sopite ho, Pathen lunglam hinam? Pathen lunglam ahi ahile, tuni hin inatoh chu haosatna phattheina kham hilou maithei. Isum san jong themcha cha hi maithei. Tunia hi niseh a lou kona sum kilo a, hajira a kivah jong tamtah um diu ahi. Hijongle isum lo chu ihisap tengle imacha inchenna kham hilou maithei. Ahivang inatohna chu Pathen alunglhai a, sopite ho. Inatohna chu Pathen dopsangna ahi teng ahile, Pathen in themcha khat imu jong chu phatthei eibohpi tengle inchenna kinei thei ahi. Iji icha toh kipah tah a Pathen lenggam ingana thei dinga Pathen in phatthei eiboh thei ahi. Hijeh chun tuni hin nang le kei, tuni hin kingaito tin, o Covid natna jeh a hin boina tampi itoh tauvin, school ikai thei tapouvin, office jong ikai thei tapouvin, chuteng le itoh bangin itong thei tapon o. Industry len tahtah ho jong kikhah gam tan, bank len tahtah ho jong kikhah gam tan, hiti chun bank ni le thum hi merge kibol in akimat gam tan ahi. Hijeh chun ingaito le leiset hi, thil deilou um tahtah tamtah asoh tan ahi. Hiche jouse lah a hi sopite ho, hiche sanga khoh jo cheh cheh jong ichung uva hung lhun intin, vangam anai chan laiseh a, chuteng le leiset hi ahung che sot chan a hi boina hung tam cheh cheh intin, phatlouna le gitlouna hung tamtah hung hi cheh cheh intin. Ahinla tunia hi huhhingna neisa ho, Pakai lenggam ngah a um hon ikingaito diuva dei um chu, tunia nangin iti hinkho naman am, nangin ipi nabol am, tunia hi natohna muna kitah tah Pathen nadopsang hinam, chuteng le inchen nasemna a hi ichan a Pathen lunglhaina a lam ijot u hinam ti hi Pathen dong puma hinkho iman diu hi ikideisah nau ahin, tu jingkah hin Puah le Shiphrah hinkho a ina seinauva chun government thupeh aumin, ahivang amanin Pathen joh akilhen lhonin, Pathen lunglam a hinkho aman phat in, Pathen in akamcheng hon a asei ding jong akoipeh lhonin, hiti chun thina a kon ahuhdoh in, achaina in Pathen phattheiboh achang lhonin, amani chu a incheng doh lhon tai. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tahen, kakipah e.